Orta Doğu'daki bir başka meseleye, ABD Başkanı Donald Trump, Yemen'deki İran destekli Husilere yönelik geniş çaplı bir saldırı emri verdi. Grubun Kızıldeniz'deki saldırganlığa son vermemesi halinde cehennemi yaşayacağını söyledi. Ezici, ölümcül güç kullanma sözü veren Donald Trump, İran'a da Husilere desteği kesmezseniz sonuçlarına katlanırsınız mesajını gönderdi. ABD Başkanı Donald Trump emri verdi, savaş uçakları Yemen'deki İran destekli Husileri vurdu. Gelişmenin zamanlaması kritik. Uzun sürecek bir operasyonun başlangıcı olduğu düşünülen saldırılar tam da Trump'ın İran'ı nükleer anlaşma için müzakere masasına çağırdığı bir dönemde gerçekleşti. Bu, Trump'ın göreve gelişinden bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nin Yemen'deki en büyük saldırı dalgası oldu. Operasyon, bölgedeki USS Harry S. Truman uçak gemisinden kalkan F-18'lerle yapıldı. Başkent Sana'da birbiri ardına patlamalar gerçekleşti. Bu sırada Trump saldırıları bizzat takip etti. ABD Başkanı sosyal medyadan yaptığı paylaşımla Husilerin Kızıldeniz'de ticari gemilere hedef alan saldırıları nedeniyle harekete geçildiğini söyledi. İran destekli grup üzerinden Tahran yönetimine net bir mesaj gönderdi. Husi teröristlere verdiğiniz destek derhal sona ermeli dedi. Aksi halde sonu iyi olmayacak diyerek tehdit etti. Tüm Husi teröristlerine sesleniyorum. Zamanınız doldu ve saldırılarınız bugünden itibaren durmalı. Eğer durmazsa üzerinize daha önce hiç görmediğiniz bir cehennem yağacak. İran, Husi teröristlere verdiğiniz destek derhal sona ermeli. Amerikan halkını, başkanlarını veya küresel deniz yollarını tehdit etmeyin. Eğer bunu yaparsanız dikkat edin. Çünkü Amerika sizi tam anlamıyla sorumlu tutacak ve bu işin şakası olmayacak. Trump'ın sözlerinin hedefinde Selefi Joe Biden da vardı. Biden'ın Husilerin Kızıldeniz'deki saldırılarına tepkisinin acınası derecede zayıf olduğunu savundu. Amerikan gemilerine yapılan Husi saldırıları tolere edilmeyecek. Amacımıza ulaşana kadar ezici ve ölümcül güç kullanacağız mesajını paylaştı. Husiler, cumartesi gecesi gerçekleşen saldırı dalgasında onlarca kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Grup, Gazze'ye verdikleri destekten dolayı Trump'ın hedefi olduklarını savundu. Bu saldırganlık karşılıksız kalmayacak. Gerilimin tırmandırılmasına aynı şekilde karşılık verilecek dendi. İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçı ise ABD Başkanı'na seslendi. Washington'ın İran dış politikasını dikte etme yetkisi olmadığını söyledi. İsrail soykırımına ve terörizmine desteği sonlandırın. Yemenli insanların öldürülmesini durdurun dedi. Diğer yandan Axios haber sitesine göre Trump yönetimi saldırılardan önce az sayıda müttefikine bilgi verdi. İsrail'de bilgilendirilen ülkeler arasındaydı. Operasyondan hemen sonra ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la telefonda görüştü. Saldırılar hakkında bilgi verdi.